Zanin hian sawi rei ka tum lo va, thuawihna tih ka sawi ang a. Tuzan ah hin sau ka chim lai lo, nawlngaihnak timi ka chim lai. Kan mut chhuak hmain kan bang dawn nia. Kan mitkut hlan ah kan ngol te ko lai. Malsawm dawnna kalkawng ṭha ber chu Pathian thu awih hi a ni a. Thluachuah hmuhnak lampi cu Pathian nawlngaihnak hi rak si. Khawvela kawng dik, road map dik ber chu Pathian thu awih hi a ni. Vawleicung ah lam a dik bikmi cu Pathian nawlngaihnak hi rak si. Mi tam tak hi tunlai hian Pathian hruaina a nakin kanmah kan lung nih a ruahmi in a kalmi tam deuh hi kan rak um tawn. Kan rilru in sual kan siam chawp a, kan rilru in fel kan siam chawp bawk a. Kanmah lungthin in ṭhatnak kan sual siam chawp le kan fel siam chawp chu kan pawm bawk a. Kanmah nih sualnak kan timi le dinnak kan timi kan tuahmi kha kanmah tein a ṭha kan hruai tawn. Chumi vang chuan mi tam tak hi kan ṭap reng a ni a. Cu ruangah cun minung tampi hi kan ṭap tawn. Tunlai ah vawleicung ah lungretheihnak a ingmi hna hi tam deuh cu mah tein nun aa hruaimi han rak si tawn. I rilru ang in na um lio caan khi ṭha tein na ruah a si ahcun Pathian he naa hlat lio caan rak si tawn. Pathian he kan i pehtlaihnak hi a ṭhat ko a si ahcun kan lungthin ah hin hnangamnak te hi kan nei zungzal tawn. Amah Pathian duh loh zawng ka tih chuan. Pathian duh lo in bia kan chim sual a si ah khan cu kan thinlung ah hin i phuhrunnak. Hian thiam loh min chantir loh chuan Pathian chungah hian ka huaisen ṭhin a ni, a ti a. Ka lungthin nih hin thiam lo a ka canter lo a si ah khan cun Pathian hmaiah hin ralṭha tein ka um tawn. Kan thinlung hian Pathian poi i soi a ni tih min hrilh fo chuan Pathian lakah kan huai thei lo va. Kan thinlung nih hin Bawipa duhning in na nung lo tiah kan ruah peng a si ahcun Bawipa hmai zongah hin ralṭha tein kan um kho ve lo. Pathian lakah mi confidence a neih loh chuan a hlim thei lo. Pathian hmaika ah kanmah le mah i zumhnak kan neih ve lo a si ahcun lungthin lawmhnak timi zong kha um kho lo. Kan hlim loh chhan bulpui ber chu Pathian thu kan awih loh vang a ni mai. Vawlei ah kan i nuamh khawh tawn lomi cu Pathian nawl kan rak ngaih lo caah khin rak si tawn. Hlim loh chhan hi zong zon a ngai lo va. Nuamh lonak timi hi va kawl len khi a hau lo. Pathian thu awih loh vang a lo ni tlangpui. Bawipa nawl kan rak ngaih lo ruangah khin kan i nuamh lomi khi rak si. Mi va dem chiam pawh ngai lo. Mi sual va phawt lem zong khi hau lo. Keimah hi ka lo dik lo a ni tlangpui. Keimah tu hi a palhmi ka si ti kha tam deuh cu a si tawn. Kan dik tlat chuan kan na thei lo a ni. Kanmah kha hmaan tein kan um ko a si ah khan cun a dammi kan si zungzal ko. Kan dik chuan kan rilru hi huaisen ṭhin a. A hmaanmi ah kan dir fawn a si ahcun kan ral a ṭha fawn. Mi dik lo rilru a dawih ṭhin a ni. Ralchiami kha cu a hmaan te nungmi nih cun a tei fawn, a dawi kho. Thu awih hi damna a nia. Nawlngaih hi damnak a si. Thu awih loh hi natna a ni. Nawlngaih lo hi zawtnak a si. South America, South Africa ramah missionary chhungkua an zuk kal a. South Africa ram ah Pathian rianṭuantu missionary an kal, an family in. An fapa chu kum 10 mi Philip-a a ni a. A fapa cu kum 10 Philip a si. Voikhat chu Philip-a leh Black naupang te, South African mi te thingbuk hnuaia an infiam lai hian a pa hian a rawn ko a. Voikhat cu Philip kum 10 mi te le anmah Africa mi ngakchia kha thingkung tang te ah lente an in celh lio ah khan Philip a pa nih khan a rak auh. A pa chuan ral aṭangin, "Philip, bawk rawh," a rawn ti thut mai a. A pa nih cun, "Philip, vawlei ah khan bawk," tiah a rak ti. Philip-a pawh chu bawk nghal thlawp mai a. Philip zong cu a bawk colh ve a pa aw theih in. "Rawn vak phei rawh," a ti a. "Van lawn," tiah a ti. Chak takin Philip-a chu pa lamah a vak phei a. Mah vawlei a bawk bu cun a pa lei ah khan a lawn. "Ding la, ka lamah rawn tlan nghal rawh." "Dir la, dir law ka sinah rak tli zok," tiah a ti. Tichuan Philip-a chu ding a, pa chu tlanin a pan nghal a. Cun a dir i a pa sinah khan a tli colh. A pa chuan a lo kuah thlawp mai a. A pa nih cun a rak pom, a rak kuh. Philipa chu a hrilhhai khawp mai a. Philip cu zeitindah a si ti kha a thei lo. A pa hnenah, "Ngatinge ka pa khatia i rawn tih, min va han ti mangang ve," a ti a. Ka pa, zei ruangah dah khatikhan na ka ti? Lungretheih tuk, khuaruahhar tuk pei na ka tuah cu, tiah a ti. A pa chuan, "Bawihte, bawk rawh ka tih laia i lu chung zawn thingbuk saw en teh," a ti a. A pa nih cun, "Ka fa, bawk tuah kan ti lio caan ah khan na lu cung i ummi kha zoh tuah," tiah a ti. A han en chuan rul lian em em mai hian Philipa kha a lo chuk dawn a lo ni a. Cu lio ah cun rul nganpi nih khan Philip kha cuk a rak tim lio caan kha si. Chuvang chuan a pa khan thil dang a sawi hman tawh lo. A pa nih khan biadang chimnak caan a nei ti lo. "Philip, bawk rawh," a ti tawp mai ni. "Philip, bawk," ti lawng kha chimnak caan a nei. Philipa khan khami ṭum khan bawk mai lovin ding chungin, "A pa, ngatinge?" ti ta sela chuan. Kha lio ah khan Philip nih khan, "Ka pa, zei ruangah hme?" tiah bawk loin a pa kha zoh ko sehlaw, hal ko sehlaw. Rul khan a rawn chuk dawn a ni. A cung i ummi rul nih cun a van cuk ding kha si. Amaherawhchu thuawih taka zawhna zawt lova a bawh mai avangin Philipa chu chhandamin a awm a ni. Asinain Philip cu a pa aw nawl a ngaihnak in a bawk caah khan rul cuknak in a luatmi kha si. Thuawih hi damna. Nawl ngaih cu damnak a si. Tunlai ṭhalaite hian nu leh pa ten hei hi chu ti suh tia an han zilh hian engatinge tiin zawhna an zawt vak vak ṭhin a. Tuchan ah hin kan fale mino tampi nih hin nu le pa nih hi tuah hlah an ti tikah hin, "Ka pa, ka nu, zei ruangah dah?" tiah bia nan hal tawn. Pathianin a duh loh zawng te pawh hi tunlai ṭhalaite hi chuanin enge a sualna kan ti, kan ti ṭhin a. Pathian nih a duh lomi thil zong ah hin tuchan mino tampi nih cun, "Zei ruangah dah hi cu sualnak si?" tiah bia kan hal, question kan tuah tawn. Chutianga zawhna kan zawh, kan zawh chhung chuan Setana hian min lo ti na hman ṭhin a ni. Hihi a sualmi, a ṭha lomi si tiah kan chim i, zeidah sualnak tiah bia kan hal, kan hal karah khin Satan nih kan nunnak hi a rak kan cilh cang. Chuvang chuanin Pathian thu chu a nihna anga awih mai tur a ni a. Cucaah cun Bawipa bia cu a sining tein kan zumh kha rak biapimi si. Amen. Mahni thua lo tih danglam chi a ni lo. Kanmah nawl in Pathian bia kha phundang in merh ci rak si lo. Thu kan awih chuan malsawmin kan awm ang a. Nawl kan ngaih ahcun thluachuah ram ah kan lut lai, thluachuah kan hmu lai. Pathianin kawng thui tak min hruai dawn a ni. Cu nawl kan ngaih i thluachuah kan hmuh ahcun Bawipa nih thluachuahnak ram ah khan saupi kan kalpi lai. Love song ka sak hma khan sikul ka kal lai pawhin Pathian ka hmangaih em em ṭhin a. Love song ka rak sak hlan sianginn ka kai lio zongah hin Pathian a rak duh vemi ka rak si. Pathian rawngbawlin kum 11 ka nihin speaker zuiin ka chhuak tawh a. Kum 11 ka si lio ah hin thawngṭha chimtu an hnu ka rak zul cang hna. Ka tleirawl laiin ka first love, ka hmangaihna hmasa ber hi Isua hnenah ka pe tawh a ni. Tleirawl ka si lio caan zongah ka lungthin duhtu hmasa, duhmi ka ngeih hmasatmi cu Jesuh kha rak si ve. Tichuan, ka lo tlangval a, kan chhungkua kha kan rethei em em mai a. Mah cun ka vun tlangval i kan chungkhar kha harsa in khua kan rak sa. Pathian fakna hla chauh sa tura ka inserh hran, ka in devote lai khan love song sa turin album siampui ah min rawn sawm ta mai a. Ka lungthin in Bawipa thangṭhatnak hla lawng ka sa lai tiah kaa ruah lio caan ah khan love song sak dingin album tuah dingin an rak ka sawm. Amaherawhchu Sam ziaktu chuan ka dam chhung zawngin Pathian fakna hla sain ka zai ang a ti a. Asinain caṭialtu nih cun kan nun chung vialte Pathian thangṭhatnak hla cu kan sa ko lai tiah ka ti. Chu chu ka rilru ah a awm reng a. Cucu ka lungthin a um zungzal. Love song hi sak ka tum ngai lo a ni. Love song sak hi ka rak timh balmi a si lo. Pathian mi ka ni a. Pathian fa, Pathian mi ka si i. Pathian chawimawina hi sak ka duh a ni. Pathian thangṭhatnak sunparnak pek hi keimah zong nih sak ka rak duhmi a rak si. Thlarau mi ka ni a. Thlarau fa, thlarau mi ka si i. Ka thlarau tana chaw Pathian fakna hla ka sak a ngai a ni. Ka thlarau caah hin rawl peknak ding caah Pathian thangṭhatnak hla ka sak a hau ti kha ka ruah pengmi a si. Midangte hnenah pawh thlarau chaw fakna hla hmangin ka pek a ngai a ni. Midang ca zongah cu thangṭhatnak nun cu ka pek khawh ve kha a herhmi kha si. Ka hmangaih che Bawihte tih hla sak sak ka tum ve lo. Kan dawt tuk, ka daw timi hla sak kha kai timmi cu rak si lo. Mihring in hmangaihna te chu rei lo te ah a reh leh mai a. Minung kan i dawtnak cu chikkhat te ah hin an lo ṭhan tawn. Ngaihzawng kan nei a kan ṭhen a. Dawtu kan nei i kan i ṭhen ṭhan tawn. A dang kan nei leh a. A dang kan nei ṭhan. A khoi ber nge kan hmangaih ber pawh kan hre lo. Aho deuh hi dah kan duh bik ti zong kan thei hlei lo. Ka ton tawh zong zongah ka hmangaih ber che kan ti vek a. Kan tonmi paoh kha kan duh bik te kan ti dih ko hna. Chutiang hla dawt lutuk kha ka sa peih lo ni. Cu bantuk velhle a tam tukmi hla kha sak ka rak duh lo. Ka thlarau pawh chawm lo. Ka thlarau zong a ka cawmtu rak si lo. Khatiang hla ka sak lai khan tuman piangthar thei lo. Mah bantuk hla ka sak lio ah khan hohmanh an piangthar lo. Pathian hian thlarau bo man turin min ti a. Bawipa nih cun thlarau tlau tlai ding ah khin a ka duhpi i. Thlarau bo man lo zong a zai zai kha a ṭul lo. Thlarau tlau tlaih khomi si lo, love song sak kha sak lengmang hau lo. Chu chu ka tum ngai lo a ni. Cucu ka rak timhmi kha si bal lo. Mahse kan rethei em avangin album siampui ah min sawm a. Asinain kan rak harsat caah khan album tuah ding an rak ka sawm i. Pawisa kan mamawh lutuk avangin aw ka ti ta a. Phaisa kan herh tuk caah khan aw tiah ka rak ti hna. Mahse Pathian hnenah promise ka nei a. Pathian sinah biakamnak ka tuahmi te cu um. Eng ang pawn lo lar mah ila. Bawipa zeitluk hmanh in lar ko hmanh ning law. Hei hi love song album pakhatna le a tawpna ni ang ka ti a. Mah hla ka sak dingmi hi a pakhatnak a si lai i a donghnak zong a si lai tiah ka rak ti. Next chu gospel album a ni tawh ang ka ti a. Cu hnu ahcun gospel thangṭhatnak lawng ka sa cang lai, Pathian hla lawng ka sa cang lai ka ti. Chanchinbu in min kawm a. News ṭialtu hna nih amah kha bia an ruah. Chutichuan ka sawi bawk a. Cu ahcun cu bantuk te cun ka chimh hna. Tichuan ziakin Pathian hnena ka promise chu chanchinbu ah ka sawi chhuak a ka dah bawk tihna ni. Cu newspaper an chuahnak ahcun keimah nih Pathian sin i bia ka kamnak kha an ka chuahpiak. Cuka cun ka chiah tinak zong kha rak si. Tichuan album kan siam zawh chuan nasa takin ka lo lar ta a. Album kan van chuah cun ka van lar ngaingai. Mizoram ah album hralh tam ber te, award la tam ber te record ka break ta a. Mizoram chungah hla a chuahmi vialte lakah a zuar tam bik timi record zong kha keimah ka van si. Pawisa tam tak ka siam a. Phaisa zong tampi ka hmu. Love song singer mahni ah solo concert nei thei hmasa ber ka ni bawk a. Love song hla a satu ah pakhat tein concert a tuah kho hmasa bik zong keimah ka rak si. Nula tlangval ṭhian ṭha, hmel ṭha tak tak ka nei a. Nungak dawhdawh hawi tampi zong ka rak nei hna. Ruih tur tam tak a awm a, ka lei thei bawk a. Rit ding tampi zong um i cu zong cu a caw kho ding dirhmun ah ka rak dir. Mipat hmeichhiatna hmang turin hmeichhe hmel ṭha tak tak an tam bawk a. Vawlei nuamnak nu kom ding zong tampi, muidawh tampi zong an rak um. Chung karah chuan chung chu ti duh lovin love song chauh ka sa a, a bak chu Pathian ka pawl ṭhin a. Cucu tuah duh loin love song a hla lawng ka sa i Bawipa he hin ka nunnak ka rak ap tawn. Tichuan Pathian hnenah i thil tih lai kha ti tawp rawh, i tih hun hunah ka ti tawp anga i fak hla ka sa ang ka ti a. Cun Bawipa, hi na thil na tuahmi hi ngol cang na ka ti tikah ka ngol lai i nangmah kan thangṭhat lai tiah ka rak ti. Tichuan June ni 22, July ni 22, 2004 ah min ko ta a. July ni 22, 2004 ah khan Bawipa nih a ka auh. Tichuan gospel singer chu ka ni ta a. Cucun Pathian thangṭhatnak hla satu ah ka rak a cang. Ka mittui chu a tla a ka inhlan laiin. Pathian sin ka ap lio ahcun ka mitthli hi a tla. A chhan chu love song sak kha pawisa tam em em mai a. A ruang cu love song ka sak lio ah khan phaisa cu tampi ka rak hmu tak ko. Gospel ka sak hnu chuan pawisa tlem tawh a. Pathian hla ka sak hnu ahcun phaisa kha a tlawm deuh cang. Concert a theih tawh lo va. Concert tuah zong kha a um ti lo. Gospel hmangin ticket sell in sum ka siam thei tawh lo. Pathian thangṭhatnak hla sa in ticket zong kha zuar in phaisa ka kawl kho ti lo. Chutiang anga ka han kal chhoh chuan kan chhungkua chu rei lo te ah kan rethei leh ta. Cu lam ka van zawh hnu ahcun kan chungkhar zong harnak kan van har deuhdeuh cang. Amaherawhchu Pathian thu awih hi ka thlang zawk a ni. Asinain Bawipa nung leng i kha kai thim deuhmi cu si. Amen. Khawvel lam hla sak a hausak aiin Pathian chawimawina hla sa mi nih a rethei kha ka thlang zawk. Vawlei hla sak in a rummi nakin Pathian thangṭhatnak hla sak in a harsami si kha kai thim deuhmi cu rak si. Pathian in ka chhungkua min enkawl dan ang anga thuawi taka Pathian tana nun hi a ṭha ber tih ka hria a ni. Bawipa nih a kan hruai ning in Bawipa caah nun kha a ṭha bik tiah a kai thimmi cu rak si. Tichuan harsatna tam tak ka tawk chho ta a. Cun harnak phunphun ka van tong. 2005 ah gospel album ka release leh ta a. 2005 ah Pathian thangṭhatnak hla release ka tuah. Pathian thiltihtheihna rawn lang ta a. Cutikah cun Pathian sunparnak kha rak lang. Zan khat ah CD le cassette ang chi kha album copy 30,000 hall ah ka hralh a ni. Zan khat lawngah hin CD le tape an rak chuahmi kha 30,000 kan zuar, tiah a ti. Khatiang ang kha Mizoram ah record a la awm lo a ni. Kha bantuk khan Mizoram ah hin record a rak um rih lo. Isua hnungzui hi retheihna a maw an ti ṭhin a. Mi tampi nih Jesuh hnuzul hi harnak a si rua, tiah an ti tawn. Isua hnungzui hi retheihna a ni lo. Jesuh hnuzul hi retheihnak a rak si lo. Khawvel siamtu Lal Isua Krista hi a rethei lo tih ka hria. Hi van le vawlei sertu kan Pathian hi a harsami a si lo ti khi ka theih. Kan Pathian hausakna hi trillion mai a ni lo va. Kan Pathian rumnak hi cu trillion lawnglawng hi a si lo. Chhiar sen a ni lo. Rel cawk lo kha rak si. A bulah awm la, a thu awih la, a ti rethei lo ang che. A kehram ah um law, a nawl ngai law, harsa in an chia lai lo. Mi rethei bulah va kal rawh. Harsami pawngah va kal tuah. I hausa ngai lo ang. Na rum bal lai lo. Mi hausa inah va kal rawh. Mirum inn ah va kal tuah. I rethei ngai lo ang. Na rethei bal lai lo. Kan Pathian hi a hausa a ni. Kan Bawipa cu a rummi a si. Mahse a fing a. Sihmanhsehlaw anih cu a fimmi a si. Mihring rilru hi engtiang angin nge a awm tih a hria a. Bawipa nih cun hi ka fanu ka fapa hi zei bantuk lungthin a ngeimi dah a si ti a kan theih. Kan mamawh tawk hi a hria a ni. Kan herh tawk te a kan theihpiaktu Bawipa a si. Ṭul a tih chuan a ti hausa ang che. Bawipa nih a herh ti ahcun an rumter ko lai. Ṭul a tih loh chuanin ei tur tawk a pe ang che. Bawipa nih a herh lo ti ahcun na ei khim hrawng kha an pek ve ko lai. Training pek che a duh chuan a ti rethei zawk ang che. Training pek an duh ahcun harnak zong an chiah fawn ko lai. Chu chu Lalpa min enkawl dan a ni. Chu chu Bawipa lam hruainak kan timi cu si. Amen. Chuvang chuan a pawimawh ber chu Pathian thu thu a awm ngam nih hi a ṭul a ni. Cucaah cun biapi bikmi cu Bawipa nawl ngaih tein kar kan hlan kha rak si. London ah 2007 ah university ah admission ka hmu a. London ah 2007. Aw. 2007 ah admission siangkai dingin ka hmu. Chu university ah chuanin lut thei ka ni a. Cu university ah cun lut kho ding dirhmun ah ka dir. Mahse zan ah Pathian hnenah ka ṭawngṭai a. Asinain zan ah Pathian sinah thla ka cam i. Pathian chuan he hmun hi ka kohna che ni lo a ti a. Bawipa nih cun hi hmun hi kan auhnak hmun a si lo tiah ka ti. Ka mittui a tla a ni. Ka mitthli a rak tla. A tuk ah chuan professor nen paper kan ti fel tur chu ka cancel ta a ni. A thaizing ah cun professor he paper tlamtling tein tuah dingmi cu cancel ṭhan. Amaherawhchu London ah university a lehkha zir aiin Pathian thu awih ka thlang zawk. A ruang cu London i university va kainak in Bawipa hruainak tang i kal kha ka rak i thim deuhmi cu a si. Khami hmunah khan lehkha kha lo zir lui ta ni ila ka thi chuang lo vang a. Mah lio ah khan sianginn kha rak kai ning law, thi cu ka thi hlei lai lo i. Reverend Doctor Vanlalsailova ka ni ve tawh ang. Reverend Doctor Vanlalsailova cu ka si ko cang lai. Amaherawhchu Reverend Doctor degree nei aiin Pathian thu awih degree neih hi ka thlang zawk a ni. Asinain Reverend Doctor a ngeimi sinak in Bawipa nawl a ngaimi si kha kai thim deuh. Reverend Doctor ni te hi ka lawmpui em em a. Reverend Doctor a hmumi hna zong hi ka lawmhpi tuk hna. Chu zawng zawng aia ka lawmpui te chu Pathian thu awih te hi ka lawmpui a ni. Cu nakin ka lawmhpi deuhmi hna cu Bawipa nawl a ngaimi hna kha an rak si. Eng degree pawh nei ila. Zei bantuk degree kan neih zongah. Pastor degree pawh nei ila. Pastor degree kan neih zongah. Doctor degree pawh nei ila. Doctor kan neih zongah. Chumi nei chunga Pathian thu awih chu a hlu lehzual a ni. Cu ngeih bu tein Bawipa nawl ngaitu kan si ahcun a sunglawi chinchin. Kan retheih pawn Pathian thu awih ila. Kan har zongah Bawipa nawl ngai hna usih. Kan hausak pawn Pathian thu awih ila. Kan rum zongah Bawipa nawl ngai chinchin hna usih. Mi rethei Pathian thu awih lo ai chuan. Mi harsa Bawipa nawl ngai lomi nakin. Mi hausa Pathian thu awih lo ai chuan. Mi rummi Bawipa nawl ngai lomi nakin cun. Kan vannei zawk dawn tho tho a ni. Mi thluachuak deuh cu kan si ko lai. Pathian thu awih hi thil har pawh ni lo. Bawipa nawl ngaih hi thil har tuk zong a si lo. Tual that suh te tia. Lai va nawng hlah kan ti. Tual thah te chu har asin. Lainawn cu har tukmi pei si cu. Pathian thu chun tual that suh, uire suh te tia. Va cungin pa va duh hlah ti hna kan ti. Uire te chu har a nia tiraw. Cu sualnak va tuah hna cu a har tuk ti ko u. Mi nupui te, mi pasal te va ngaihzawn phawt a ngai a. Cu tuah ding ahcun mi pasal, mi nupi va duh ta a hau. Thil sual ti dawn ila maw, a kalkawng a thui lutuk. Sualnak kan tuah ding a si ahcun a kalnak ding khi a rak thuk tuk. Tual pawh that dawn teh. Lai va nawng hnik hmanh. Kawng thui tak i zawh ngai. Cu na kalnak ding cu a thuk tukmi dirhmun a si. Chemte te maw, pistol te maw va lei ah. Namte pistol hna khi va cawk i. Ka thah tum kha huat viau phawt a ngai a. Thah ka duhmi kha ka huat tuk hna kha rak hau i. Huat miah lo han thah ringawt lah chu har em em mai bawk sia. Huat loin thah cu a si kho fawn lo i. Chuvang chun thil sual ti dawn hian a kalkawng a thui lutuk. Sualnak tuah kan tim ahcun a kal ding hi a rak thuk tuk. A nih leh tual thah loh chu engtia tih tur nge? A si ahcun sualnak tuah lo, lai va nawn lo zeiti kan tuah lai? Hetia awm hi ni mai. Atu kan um ning te um kha si ko. Amen. Uire lo dan pawh hetia awm hi ni mai. Nu le va cungin sualnak hiti bantuk um kha si ko. Hetia awm nge nuam zawk a, uire tura kawng zawn chiam kha han ngaihtuah teh. Hi bantuk tein um maw a ṭha deuh si lo ah sualnak rumro kawl dah si lai? Pathian thu awih hi awl lutuk. Bawipa nawl ngaih hi a rak fawi ko. Dawt soi suh te tia. Lih chim hlah ti hna kan ti. Mi hek suh te tia. Mi va hleng hna hlah ti hna kan ti. A har lo re, dawt soi lo pawh ngawih a ni mai. Cu zong cu a harmi si hlei lo. Han ngawi lai a dawt i soi lo a ni mai. Aw, chim lo ti khan um law, lih na chim lo si ko. Dawt soi tur chun ṭawng phawt te ngai sin. Lih chimnak ding caah cun bia chim a hau. Dawt soi lo chu tia ngawih hi ni mai. Lih chim lonak ding ahcun dai te khan um ko, na hmur cip ko. Pathian thu awih lo hi a har lutuk zawk a. Bawipa nawl ngaih lo hi har hmanh hi rak har deuh. Pathian thu awih hi awl lutuk. Bawipa nawl ngaih hi fawi hmanh a fawi tukmi a si. Zu in suh min ti ta sela. Zu ding hlah kan ti sehlaw. Zu in tur chuan bar te pan vang vang a ngai ni. Zu kan dinnak ding caah cun bar hna ah khan va kal ta hau. Zu in loh dawn chuan sitting room a ṭhut a ni mai. Zu in lonak ding ahcun living room ah ṭhut kha si ko. A awl lutuk Pathian thu awih hi maw? A fawi tukmi si Bawipa nawl ngaih hi. I ngaihtuahna ah khan in a har hmel mai mai nih kha. Na ruahnak ah khan a har bantuk na lawhter bia kha si. Chawlhni ah inkhawm rawh ti ni mai a. Zarhpi ni ah i pum ti si ko. A awl e, ṭhu chungin a lawm biakinn kan thlen. Biakinn ah hin ṭhut bu tein motor in kan rai kan phakmi si ko. Inkhawm loh pawh a aia hla hla hna kan va thawk a. Pum lo kan ummi hmanh khi lam hla pipi rian kan ṭuan hna. Kar tluanin hna kan thawk a, mut pawh kan mu ṭha hman lo a. A zarh zarh in rian kan ṭuan, ṭha ṭhi hmanh kan i hngilh kho lo, kan it kho lo. Chawlhni inkhawm te chu chhun dar 1 ah voi khat te kan inkhawm a. Biakinn ah i pum cu suimilam 1 hna kan i pum hna. Pathian thu awih hi a awl lutuk a, kan peih lo zawk a ni. Bawipa nawl ngaih hi fawi tukmi rak si ko, kan rak huam lo bia khi si. Chuvang chuanin Pathian hianin a fate hnenah hian thil tih theih loh khawpa harsa min tuk ngai lo a. Cucaah cun Bawipa nih a fale hna kan cungah hin kan tuah khawh lomi thil hi tuahter ding a kan fial bal lo. Pathian chuan kan tih theih tawk tur bak min pe ngai lo. Bawipa nih cun kan tuah khawh lomi thil a kan pe bal lo. Chuvang chuan Vanram lut tur hian thil harsa tih a ngai lo a, Pathian thupek awlsam tete zawm mai hi a ni. Vanram luhnak ding caah hin thil har pipi va tuah khi si lo. Bawipa nih tuah ding a kan fialmi zulh te kha si ko. Chutiang chuan kei pawh London aṭang ten ka haw a, Australia pawh sikul kal turin min ko a, chu pawh chu Pathianin rem a ti lo a, ka cancel leh a. Kei zong London hna in ka kir ṭhan, Australia zong a siangkai ding ka si nain ka cancel ṭhan. Amaherawhchu vawiin thleng hian ka inchhir lo. Cu zong cu tu tiang ah hin kaa ngaihchih bal lo. Pathianin min enkawlna hi a ropui ka ti a. Bawipa nih a ka hruainak hi a mak ka ti tuk. Tunah chuan ram pakhatah ka insawr bing lo va. Ram pakhat khat ah kai ṭhial lo. Tunah chuan Pathian chuan chung thil ka hnawlte vang chuan khawvel ram hrang hrangah rawngbawlin min tir kual zawk ta a ni. Asinain Bawipa nawlngaih ka rak i thim caah khan Bawipa nih atu ahcun ram hmun kip ah a thawngṭha bia chim ding a ka fial ve cang. Tichuan ram ropui tak takte ah thil tui tak tak leh thil ṭha ṭha chu Lalpan min pe ta a. Cucaah cun cu ram lianngannak, ram rumnak vialte cu Bawipa nih ka nunnak ah hin a ka pek thluahmah ve. Chu chu Isaiah kan chhiar ah khan a lo ziak tawh a. Cucu tunai Baibal kan relmi ah khan Isaiah khan a ṭial cang. Ka thu hi in awih tlat a. Ka nawl nan ngaih a si ahcun. Ti rawh ka tih ang ang i tih phawt chuan. Tuah u ka timi nan tuah a si ahcun. Khawvel ram zawng zawng a thil ṭha te hi i ei dawn a ni, a ti a. Vawleicung ram kip i thil ṭha vialte nan ei lai, tiah kan ti. Tichuan Pathian thu chu ka awih ta a. Bawipa nawl cu ka ngai i. Tichuan khawvel ram ropui tak tak te thil ropui leh pawisa te thlengin Lalpan kan chhungkua min enkawl ve ta a ni. Cucaah cun Bawipa nih kan chungkua kan herhmi vialte, herhmi vawlei rumnak zong kha Bawipa nih a kan pek ve cang. America ram ka rawn kal theih fona chhan hi thuawihna avanga malsawmna a ni. America ram ka rat khawhnak zong hi nawl ka rak ngaih ca te ah khan rak si. Nangmahni angin refugee angin kal dawn pawh ni ila ka qualify ve lo a. Nanmah bantukin ralzam dirhmun kal dingah hin a qualify vemi ka si lo. Kan ram a buai si lo a. Kan ram a buai lo. Ka kal thei lo. Ka kal kho lo. Nang chu in ram a buai a. Nannih cu nan ram a buai i. America ram kal theihna in nei a ni. Hi ramdang chuah khawhnak nan nei. Chuvang chuan UN in a pui cheu a. Cucaah cun UN nih an bawmh hna i. In thleng thla a. Hika an chiah hna. Nangmahni enkawlna tur pawisa leh apartment ah a dah cheu a. Nanmah zohkhenhnak tampi phaisa tiin apartment hna an in chiah hna. Hna in hmuh hma chu a enkawl cheu a. Rian nan hmuh hlan vialte an in zohkhenh hna, an in cawm hna. Chuti khawp chuan sum sen ngai lovin America ram in tan a kal thei a ni. Cu bantuk cun nannih phaisa dih hau loin ram ṭha khan Bawipa nih an kalter khawh hna. Kei Mizoram aṭangin rawn kal ve ngawt ila. Kei Mizoram in von ra ve ning law. Number one ah chhung leh khat ṭha tak thlen in ka nei a ngai. Pakhatnak ahcun kaa ṭhumnak ding chung dawtu ka neih a hau. Air ticket man a to si a, chu chu nuaih chuang fe a nia, dollar 2000 chuang a nia, chu chu ka nei a ngai. Cun vanlawng man zong a fak tuk i 2000 cung, dollar 2000 cung ka neih a hau. Chuan helai ah cheng turin hotel man ka nei bawk lo. Hika um dingin hotel man zong ka nei lo. Amaherawhchu chung zawng zawng chu ka pawisa sen ngai lovin Pathianin a mite kaltlangin min ko thla ta a ni. Cu vialte cu keimah phaisa dih hau lo, Bawipa nawl ka ngaih caah Bawipa nih khan a ka chiah thluahmah ko. Engvangin nge he ram hi ka rawn kal? Zei ruangah dah hika nan ram ka rat khawh? Pathian thu avang zawkin. Bawipa bia ruangah a si. Ka hausak vang ni lovin. Ka rum ruangah a si lo. Van lal ber thu in ka rawn kal a ni. Van bawi a nawl ka ngaih ruangah amah nawl in a rami ka si. Hallelujah. Hallelujah. Chuvang chuan Pathian thu awih hi kan beisei phak bak a malsawmna ropui dawnna a ni. Cucaah cun Bawipa nawl ngaih cu kanmah nih kan ruah khawh pin lei tiang thluachuah va hmuhnak hi a si. Chuvang chuan Lalpa thu awih hi a awlsam lutuk a, a harsa zawngin ngaihtuah lo ula. Cucaah cun Bawipa nawl ngaih hi a fawi tukmi si ko, a harnak lei kap in ruat hlah u sih. Malsawmna thianghlim taka dawn theih dan awm chhun Pathian thu awih hi i zir zel ang u. Thluachuah a thianghlimmi te co khawhnak dingin Bawipa nawl ngaih hi i thim lengmang hna u sih. Lalpan a thu malsawm rawh se. Bawipa nih kan dihlak ca thlua kan chuah pek ko seh. Amen. Amen.